Bilten nouvel pour sa Zedi le 2 Me, bonswar. Nou demar avek gran tit. Ka ki Prezidan Larepiblik dan son kapasite konman minis responsab pour ladministrasyon piblik in anmenn ankour kont Lasanble Nasyonal apre ki Lasanble ti anil regilasyon lo saler servis piblik in ranvoye pour Lendi le 6 Me, apre ki avoka prensipal sa zafer pa ti prezan. Gro lapli ek divan ki'n annan yer swar ek bomaten ki'n deryer dega dan plizyer landrwa. Linyon Federasyon Travayer i satisfe avek mesaz Prezidan Danny Faure pour amelyor kondisyon bann travayer. E de milye dimoun ki reste lo lakot Les Lenn pe ganny evakye, la ki siklonn Fani pe diriz ver leta Orissa. Nou al lo bann detay aprezan. Lakour Siprenm in anvoy pour Lendi le 6 Me sa ka kot Prezidan Danny Faure dan son kapasite konman minis responsab pour ladministrasyon piblik in anmenn Nicolas Prea dan son kapasite konman Speaker Lasanble Nasyonal ankour, apre ki Lasanble ti anil regilasyon lo saler piblik ki Prezidan ti'n anvoy kot Lasanble pour aprouv sa logmantasyon saler 5%. Letan sa ka ti ganny prezante ankour bomaten, avoka prensipal ki reprezant Msye Faure, Alexandra Madeleine, pa ti prezan, vi ki ti dan koze dokter. E dezyenm avoka kote Msye Faure, Samantha Aglae, ti fer demann avek ziz pour ranvoy sa zafer pour en lot dat, letan ki son koleg ti ava la ankour. Alor, Ziz Melchior Vidot in donn Lendi le 6 Me konman sa dat ki zafer pou konmanse. Gro lapli ek divan ki'n annan yer swar avek bomaten in kit deryer dega dan plizyer landrwa ozordi. Biro Meteorolozi in dir ki se en sistenm ba presyon ki vin pli for avek en siklonn dan rezyon Lenn ki'n okazyonn sa kalite letan. Par kont, i oule reasir manm piblik ki napa rezon pour enkyet e in dir ki letan i ekspekte klersi konmansman demen granmaten. Enn bann rezilta gro lapli ki'n annan sa de dernyen zour i sa aksidan ki'n annan kot ronpwen Pointe Larue obor erport bomaten. Sa kamyon Lazans Servis Teny Dife ek Sovtaz ki ti plen avek delo a sa letan ti'n kit semen, depas trotwar e rann lapel dan en miray beton zis par lao parking erport. Dapre portparol sa lazans, Jones Madeleine, sa kamyon ti parmi trwa transpor ki zot ti'n deplwaye apre ki zot ti'n ganny averti ki ti kapab annan en dife Au Cap. Sa lensidan ti ariv ver 9 er bomaten. Lapli ti pe tonbe, e letan nou pe al dan lensidan, nou pa pe al dousman. Nou avek en serten speed ki par lao limit ki normal, pa ou respekte, me selman masin pa ti sa sitan pe al vit dan sa roundabout, zis ki semen i glise, e sa roundabout li menm li, i pti, sere. E se sa ki'n okazyonn aksidan. Msye Madeleine in fer sorti ki napa personn ki'n ganny blese dan sa lensidan. Avek en pwa apepre 13 tonn, sa lazans ti bezwen rod led avek lakonpannyen UCPS pour kapab tir sa kamyon kot i ti ete. En masin ki kout apepre 4.5 milyon roupi, e Msye Madeleine in dir ki zot pe gete si zot pou kapab aranze pour servi li ankor. I parmi sa senk kamyon ki zot annan kot stasyon Victoria. 5 erdtan apre sa lensidan in arive, masin in fini ganny tire lo sit aksidan e in fini ganny anmennen isi kot stasyon Victoria. E parey i le ka dan bann lensidan parey, lanket in fini konmanse pour etabli lakoz sa lensidan, ki osi enkli tes lalkol lo drayver. Letan i konsern gro lapli avek divan, pye dibwa ouswa brans ki tonbe i parmi bann dega ki ekspekte annan, e se sa ki'n arive Sans Souci. En pye albizya ki ti'n tonbe, ek son bann gro brans ek son ta fey ti'n bar semen net, e transpor pa ti pe kapab pase pour pros 2 erdtan. La in annan drayver ki ti vire e fer semen par Port Launay. Sete en kontrakter avek Lazans Transpor lo Later ki ti bezwen koup sa pye dibwa an morso pour kapab tir li. Dapre lenformasyon, yer menm ti annan en lot pye dibwa ki ti tonm lo semen dan sa rezyon. I paret ki sa i en lensidan ki souvandfwa arive Sans Souci, en landrwa kot i annan bann gro pye dibwa toudilon semen ki kapab poz en danze pour motoris e pyeton dan bann letan parey. Lot latras gro lapli ti larivyer Rochon ki li ti'n mont en pe pli o e ti pe koul pli for ki labitid. Sete granmaten yer ki gro lapli ti konmans tonbe e dan lespas letan yer ziska ozordi 7 er bomaten, Biro Meteorolozi ti'n rekord 118.4 milimet lapli. Dapre zofisye senior kot Biro Meteorolozi, Gérard Bijou, sa ti rezilta en sistenm bas presyon ki'n devlope dan sid avek Kore TV, e apre ki zot in sirvey sitiasyon, zot in vwar ki i pa ti pe devlop sitan vit parey zot ti pe ekspekte. In dir ki Dimans pase zot in vwar li konmans bouz dan direksyon Mahé, e apre ki i ti'n aret lanmenm, la bann nyaz ti konmans formen otour li. Kwa ki pa'n fer li devlope, se ki ti annan en lot siklonn ki ti pe devlope obor Lenn, e se li ki in pran tou lenerzi anler dan Lenn. Be anmezir ki sa siklonn prezan i pe bouz lo lakot Lenn, i konmans redwir en pe aktivite obor lekwater, sa sistenm bas presyon lo yer swar, yer apremidi, in devlop sitan vit. I pa'n vin en depresyon, me zis en sistenm bas presyon ki'n tant pour met en pe La Niña lo rezyon Mahé, in donn nou sa divan for. E par lo minwi yer, nou ti sorti en warning ki nou ti ekspekte ki lapli ti pou kontinyen ankor lo lannwit e menm lazournen ozordi. E se sa ki nou pe vwar la, sa lapli kontinyen, me selman divan i diminyen. I napa sa lafors pour donn sa divan for parey nou gannyen lo yer apremidi. Msye Bijou i oule reasir manm piblik ki napa rezon pour enkyet e in dir ki letan i ekspekte eklersi konmansman demen granmaten. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz pe demann manm piblik pour vin pli vizilan e pran plis prekosyon kot zot lakour pour anpes dife. Portparol sa lazans, Jones Madeleine, in dir ki souvandfwa bann ka ki zot fer fas avek ti kapab ganny evite. In dir ki parey en ka ki ti arive ozordi bomaten, kot en dimoun ti'n kit kasrol lo dife, ki'n fer bokou lafimen e ti'n kapab bril sa lakaz. Bomaten nou'n ganny en call dan 9h01 koumsa, konmkwa i annan dife dan en lakaz anler Au Cap. Ki'n arive, bann dimoun ki pran meter reading, zot in pase, zot in vwar lafimen pe sorti dan en lakaz. E vi ki ti napa personn, sa dimoun in call, dir nou i annan en kantite lafimen sorti dan lakaz, e nou pran tou call, nou pran sa konman en call emergency, nou deploy nou trwa masin. E letan nou'n arive, ti annan en dimoun in kit son lakaz, in kit son kasrol manze lisyen lo dife. I bann prekosyon ki bann dimoun parler pa pran, e sa i bann risk ki nou, nou fer fas avek. So nou, nou advise bann dimoun, annou pran plis prekosyon. Annou fer sir ki letan nou kit lakaz, napa nanryen ki on, napa nanryen ki kapab kree en danze ki nou bezwen respond dan nanryen. E semenn pase, nou ganny nou trwa call ki annan dife, me i bann prank calls ki nou gannyen. Alor sa i bann lensidan, bann risk ki nou fer fas avek lo semen toulezour, e sa i met nou lavi, met nou masin an danze. So nou pe demann bann dimoun pran en pe plis responsabilite lo kote konsern prekosyon dan lakour, sa i a fer ki i a redwir sa bann risk. Sekreter Zeneral Linyon Federasyon Travayer, Antoine Robinson, in dir ki an zeneral, federasyon i satisfe avek mesaz Prezidan Danny Faure pour amelyor kondisyon bann travayer. In dir ki par kont, pri lavi i touzour reste en konsern, malgre logmantasyon saler minimum. In osi dir ki sekter prive i reste dezavantaze e fodre rod fason ki zot osi zot benefisye konman bann travayer. Logmantasyon saler minimum, logmantasyon benefis bann pansyoner, lasistans pour pey daycare, plis konze anyel e mwens konze dokter, i parmi bann sanzman ki Prezidan Danny Faure ti anonse dan son mesaz pour Lafet Travayer. Sekreter Zeneral pour Linyon Federasyon Travayer, Antoine Robinson, in dir ki an zeneral, federasyon i satisfe avek sa bann mezir. Me eski sa bann mezir lo kote saler i reprezantatif pour tou travayer, vi ki se bann dimoun ki ganny saler minimum e pansyoner ki pou plito ganny sa bann benefis? Nou bezwen kontinyelman vwar bann fason pour nou tous tou bann travayer. Parey mon'n toultan dir, tou penn i merit son saler. Akoz ou ki pli anba, ou ki lo milye, ou ki pli o, sak dimoun i annan son demann, sak dimoun i annan son fason viv, e toultan ou pa pou nobou satisfer tou dimoun alafwa. Alor, osi tre enportan pour mwan ki pli ba konnen ki mon pe gannyen e ki mon bezwen e ki mon pe gannyen pour satisfer mwan, pour mwan nobou fer fas ek kou lavi. E sa enn ki ganny en pe pli o, e li osi ki pe gannyen pour fer fas ek kou lavi. Epi i annan bann mezir ki gouvernman i bezwen pran ki tous tou dimoun. Savedir, par egzanp, letan i fer gas desann, i vin lo nivo nasyonal, tou group dimoun i benefisye. Kekfwa bann mezir koumsa, i osi ava ede pour dimoun vwar pour dir pe tous tou dimoun. Epi mon'n deza koz lo salary grid. Salary grid, dan sekter piblik e osi dan sekter prive. Kot nou bezwen revwar sa bann diferan fason ki nou grad bann saler baze lo natir travay. Nou tann sa plizyer logmantasyon ki pe al donnen, sa plizyer sipor finansyel. E eski ou krwar ki lekonomi pei li menm i pou kapab sustain tou sa la? Nou annan bann expert dan lekonomi, nou annan bann ekonomis, e zot bezwen pronons zot lekor lo la, e zot bezwen donn nou en koudmen dan sa bann desizyon ki nou pe pran. E enn, parey mon'n dir, se ki bann ekonomis pe fer, bann expert pe fer vizavi pour adres sa issue kou lavi. Nou annan en kote larzan, demann pour larzan, epi nou annan kou lavi ki pran sa larzan. Ou konnen, i vin parey de negativ. Alors, nou annan bann dimoun ki'n ganny train dan lekonomi, ki pe diriz nou pei, zot bezwen nobou pran sa bann desizyon, ede pour ki sa sitiasyon i stabilize. Msye Robinson i dir ki enn bann konsern i pri lavi ki kontinyen ogmante, anmenmtan ki travayer i ganny en logmantasyon saler. Pri lavi, si nou pa adres li seryezman, i pou kontinyen pran tou sa larzan ki nou pou kapab donn nou bann travayer. Alors, mon krwar in ler, enn fwa pour tou, tou bann akter konsernen, gouvernman, sekter prive, manm Lasanble Nasyonal, linyon travayer, lorganizasyon anplwayer, pour seryezman diskit lo en fason pour nou nobou aziste sa pri lavi pour fer li vin rezonnab. OK, akoz nou'n vwar pour dir, si i annan en model ekonomik ki pa marse dan nou pei, konman en pti leta zil, annou rod sa model ki aplikab pour nou. E lo kote konze dokter ki'n sorti 30 zour pour vin 21 zour e 7 zour adisyonnel pour bann paran ki bezwen reste avek zot zanfan malad, Msye Robinson in dir ki i espere ki sa i ava redwir labi lo kote travayer ki al rod konze dokter par ekspre. Me in dir ki labi konze dokter i mars de fason. Nou annan travayer ki anplwayer i konplent ki zot abiz sick leave, tro bokou sick leave. Epi nou annan travayer ki pou dir ou, letan i ganny son sick leave, anplwayer pa le rekonnet. Sa osi tou en labi. E nou bezwen fer sir ki nou adres tou problenm kot i ete. E mon kontan ki i annan en kantite zour ki'n ganny donnen pour ki sa travayer ki annan zanfan i kapab gannyen pour reste ek son zanfan letan i malad. E sa osi i bezwen ganny byen administre. Akoz bann anplwayer parler zot zis, menm ki ou annan sick leave, zot pa pe aksepte sick leave. Msye Robinson in dir ki in osi ler pour gouvernman aret zis ankouraz sekter prive pour ogmant saler zot travayer, me plito zwenn ansanm avek sekter prive pour diskite ki mannyer sa bann travayer osi i kapab benefisye avek bann reform saler ki gouvernman i fer. Sesel i zwenn lezot pei pour komemor Lazournen Mondyal pour Laliberte Lapres demen. Sa lazournen pe deroul anba tenm Medya pour Demokrasi, Zournalizm e Eleksyon dan bann letan eleksyon. En tenm ki Komisyon Medya isi Sesel in dir ki partikilyerman relevan la konman pei pe prepare pour eleksyon lannen prosenn. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Chairman Komisyon Medya, Dokter Marie-Reine Hoareau, ti sit Sekreter Zeneral Nasyon Ini, Antonio Guterres, ki'n dir ki fodre dimoun i les zot ganny gide par bann fe e non pa mansonz oubyen fo nouvel. Madanm Hoareau in osi note ki Sesel in fer progre dan lendeks bann pei konsernan laliberte lekspresyon, me in dir ki Sesel ti ava'n kapab fer pli byen ankor si bann ki ranmas lenformasyon ti'n pran an kont progre ki'n fer isi. E sa i enkli en lalwa ki permet dimoun ganny akse avek lenformasyon. I annan lezot mezir ki'n entrodwir, par egzanp, tou sesyon Lasanble Nasyonal i an direk lo televizyon ek radyo, an kontan travay serten bann komite Lasanble. Komisyon Medya, pardon, in osi eksprim son sipor pour sa demann par Sekreter Zeneral Nasyon Ini pour defann drwa zournalis. E touzour an sa ki konsern medya, i annan Komite Medya kot Lasanble Nasyonal ki swete ki lapres i a servi deba ki zot fer konman en sours nouvel. Sa i enn parmi bann pwen ki'n sorti pandan rankont ant lapres lokal e Komite Medya kot Lasanble Nasyonal, en rankont ki zot fer toulezan. A sak fwa ki annan Lasanble, medya i raport lo bann deroulman, deba ek mosyon. Toulezan, Komite Medya kot Lasanble Nasyonal i rankontre lapres lokal pour diskit fason pour zot travay pli byen ansanm. Parmi bann konsern ki laplipar lorganizasyon medya ti fer sorti, se ki Lasanble i anvoy zot bann demann pour lapres kouver zot bann aktivite parey FPAC tro tar, bann stasyon medya Sesel i mank mendev pour kapab zwenn demann Lasanble, medya pa pe ganny loportinite pour analiz travay Lasanble e prezant li dan fason ki zot ti a voudre akoz en konstrent letan ek en mank zournalis konpetan. Tyermenn Lasosyasyon bann Pratikan Medya, Rasen Vanier, i dir ki avek konstrent mendev ki medya i fer fas avek, zot ti a voudre vwar en amelyorasyon dan kominikasyon lenformasyon ant medya ek Lasanble. Aktyelman, Lasanble Nasyonal pe travay lo tou en espes sistenm pour moderniz zot website. Akoz pour bann pti, pti lenstitisyon travay, ou annan serten difikilte pour annan en dimoun ki la available pandan ki tou bann sesyon i ete. E letan zot met a dispozisyon medya zot bann lenformasyon atraver YouTube, atraver bann diferan recording, i fer ou travay pli fasil ki ou al rod sa lenformasyon, e donk ou kapab apre repas sa lenformasyon avek piblik. Tyermenn Komite Medya, Lazenes ek Kiltir, Gervais Henrie, i dir ki zot vwar medya konman en katriyenm pilye lademokrasi, e sa de lenstitisyon i bezwen travay etrwatman ek kanmarad. Sa ki nou ti le ozordi, se touzour bann loportinite pour antrenn bann zournalis ki zot kapab mye delivre dan travay ki zot pe fer. E ki mannyer Lasanble Nasyonal konman en lenstitisyon ki annan bann kontak aletranze sirtou, pour nou kapab anmenn bann resource person pour ede dan sa demars. Me dezyenmman, se vwar ki mannyer Lasanble Nasyonal i kapab ganny servi konman en sours nouvel. Akoz bokou keksoz i ganny diskite dan nou lenstitisyon, ki swa atraver kestyon, mosyon avek bann bills ki ganny debat. Me prezan ki mannyer bann keksoz ki ganny dir la, i kapab ganny pran par medya pour regard byen, sirtou fason ki i afekte dimoun dan kominote ki nou, nou reprezante. E nou santi pour dir sa de lenstitisyon, Lasanble avek medya, i kapab travay ansanm pour anmenn konsern dimoun pli pre avek zorey bann lebra gouvernman, egzekitiv, lezislatif e zidisyer, me selman zournalis i kapab desann pli ba lo kominote e pour antann laspirasyon nou bann dimoun. Msye Henrie i dir ki zot ekspekte ki lavwa Seselwa i ganny reprezante pli byen dan medya, sirtou lo bann size ki pep Seselwa i konsernen avek. Bann viktim siklonn Mozanbik e viktim latak bonm Sri Lanka i dan bezwen. Solidarite Kretyenn, Caritas ek Lakrwa Rouz Sesel pe lans lapel avek manm piblik pour kontribye zenerezman pour asiste bann viktim. Le de lorganizasyon non gouvernmantal pe demann piblik pour donn larzan olye bann keksoz materyel, akoz i en pe difisil pour anvoy provizyon, sirtou Mozanbik. Resaman, in annan de siklonn Mozanbik. Sa i Idai ek Kenneth, ki'n afekte bokou dimoun, detri lakaz e fer ki zot napa akse avek bann bezwen debaz parey manze. Dapre dernyen lenformasyon pibliye yer, 483 000 dimoun in perdi zot lakaz Mozanbik dan siklonn Idai ki ti frap sa pei an Mars. Semenn pase, siklonn Kenneth ti tap sa pei ankor e 35 000 dimoun ti perdi zot lakaz. Isi Sesel, i annan diferan group ki pe fer bann aktivite pour anmas larzan pour ed bann viktim. Parmi i Legliz Katolik ki pe fer sa atraver Caritas, en lorganizasyon non gouvernmantal. Prezidan Board Solidarite Kretyenn, Caritas Sesel, Monsenyer Denivier, i dir ki sa koleksyon pou ganny fer dan bann legliz sa wikenn. Zot pe demann dimoun pour donn larzan olye keksoz parey lenz ek manze, akoz i en pe difisil pour anmenn sa bann keksoz laba. Fidel in dir avek mwan, plizyer parmi zot ki ti a bon nou fer en kolek, premyerman pour Mozanbik, epi dezyenmman pour Sri Lanka, ler in ganny sa bann latak dan bann legliz katolik Sri Lanka. Alor, mon'n trouv sa en bon lide e nou'n deside pour fer en kolek sa wikenn ki pe vini, le 4, le 5, dan tou bann parwas. Mon'n anvoy en let pour demann bann parwas, zot bann responsab, fer en kolek pour sa de pei. Ler zot pou ramas larzan, nou pou anvoy lanmwatye Mozanbik, lanmwatye pour Sri Lanka. Zour Pak, 11 zour pase, ti osi annan latak bonm dan plizyer legliz e lotel Sri Lanka, kot 359 dimoun ti ganny touye e 500 blese. sa larzan ki pe anmase pou osi ganny partaze avek zot. I annan bokou dimoun ki'n perdi en manm zot fanmir akoz zot ti dan legliz ler sa bann bonm in eklate. Alor, sa i pou al pour bann fanmir ki an dey, ki pli pov, atraver bann parwas. Me sa Caritas Sri Lanka ki pou okip sa. Caritas Sri Lanka, nou, nou pou kontakte zot e nou kapab dir osi pour lekel nou ti a voudre ki sa i ale, setadir bann dimoun ki pe soufer akoz sa bann latak. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe osi anmas larzan pour bann viktim siklonn Mozanbik. Zot ti lans lapel mwan pase pour bann donasyon finansyel ki kapab ganny fer atraver Labank Barclays. Ziska prezan, nou dan kont, i annan apepre 2000 roupi dimoun ki'n kontribye, ki'n fer transfer direk. E osi, i annan bann lorganizasyon ki'n apros nou pour demande ki zot pe annan lide fer en pe fundraising. E nou ti'n met deadline pour le 6 Me ki tou larzan in antre. Me nou pou extend sa deadline ziska lafen semenn prosen. E ki nou pe esey fer osi, nou pe esey vwar posibilite ki Sanmdi nou ganny bann volonter pour al anvil, pour okenn dimoun ki ti a kontan fer en pti kontribisyon, zot ti ava ganny loportinite pour zot fer li. Me selman osi, mon ti a kontan lans en lapel ek bann lezot lorganizasyon ki ti ava anvi fer en kontribisyon. Zot ankor kapab fer li ziska lafen semenn prosen. Dimoun ki anvi fer donasyon kot Lakrwa Rouz i kapab fer li atraver Labank Barclays lo de kont. Sa i kont Red Cross SOC Disaster, nimero 1069230, oubyen kont Mozanbik Siklonn Idai, nimero 0109002518. E avan nou termin sa bilten nouvel, nou revwar bann gran tit. Ka ki Prezidan Larepiblik dan son kapasite konman minis responsab pour ladministrasyon piblik in anmenn ankour kont Lasanble Nasyonal, apre ki Lasanble ti anil regilasyon lo saler servis piblik, in ranvoye pour Lendi le 6 Me, apre ki avoka prensipal dan sa zafer pa ti prezan. Gro lapli ek divan ki'n annan yer swar avek bomaten in kit deryer dega dan plizyer landrwa. Linyon Federasyon Travayer i satisfe avek mesaz Prezidan Danny Faure pour amelyor kondisyon bann travayer. E de milye dimoun ki reste lo lakot Les Lenn pe ganny evakye la ki siklonn Fani pe diriz ver leta Orissa. Vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.